Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, qai vakanamata tale tu yani ena vuku ni noda porokaramu taleitaki. Oya na aua qo ni rogo sere vou. Qo e dua na aua ka ra dau, noda mai rogoca kina se voqa voutaki kina na veisere vovou mai vei ira na noda matasere. Qai namaka mai ya, ka na live taki tale tiko ga ena Facebook page ni Viti FM. A delicious secret of mine, a taste so perfect and so divine. Tuckers is on special. Volia e tolu na Tuckers Blitz ice cream se tolu na Tuckers Chocomite ice cream ena 3 wale ga na dola. Io, e dina. Volia e tolu na Blitz ice cream se Chocomite ena 3 wale ga na dola. Volia ka tovolea sara nikua, sa rawa ni raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. It's the taste that we all love. Go on, treat yourself to Tuckers. E marautaka na Fiji Link me semati iko ena veisiga ki Savusavu. Vuka ena vakacegu ena 1 na aua. Yacova ni 6 na vuka ena dua na siga mai Suva ki Savusavu, ka yadua na gauna ni vuka e veisiga mai Nadi. Sikova na nodratou website me baleta na ituvatuva ni vuka. Fiji Link, ena semati iko ki na 11 na vanua e Viti. Sikova sara na fijilink.com. E tiko na veika e lavaki. Vakavoutaka na nomu wardrobe kei Saffron Soul. Na isulu ni gauna oqo ka vakatale kina na kurti, salwar, na kena veimataqali, mai na isulu ni turaga, marama, ka vakatale kina na nodra na lalai. Duidui roka ka cula me ganita na veisoqo kece ga. Tokara na isulu me veiwekani vinaka kei na siga marautaki. Siko yani ena tabana ni Saffron Soul se tabana ni Tapus voleka vei iko nikua. O vaqara tiko beka na battery me baleta na nomu tolili, koya e bula balavu ka kaukauwa? Vei Pacific Batteries na isau ni nomu vakatataro. Ni tiko na battery e bula dede, ka tiko sara i cake na kena quality components. Qai 85 na pasede na veika e vakayagataki kina e tiko ga ena noda vanua. Me vakatauvatani kei na battery mai vanua tani, ni dau qai yaco mai na noda vanua, sa lekaleka na bula ni battery. Ena kena vaqarai na veibattery vinaka, siko yani ena kena vola welami. Sega tale ni wawa. Buy local, choose Pacific Batteries, built for Fiji. Sere Vou kei Tribe, ready to drink vodka. Rogoca na italanoa ni veisere vovou ni sivi na 8 ena 10 na miniti ena Viti FM, ena Bogi Kei Iko. Namaka mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena veitokoni vinaka nei Tribe, ready to drink vodka. Na sere vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Io, ni sa kidavaki tale tu ga na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni sema tale tu ga mai ena sala ni kakaburaki qo na 92.2 na FM ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale tu ga mai ena veiyasai Viti, ena yasana tinikava na noda vanua, ena veivanua duidui ni sema toka mai kina, vaka kina vei kemuni tale ga na noda o ni dova tale toka ga mai qori mai vanua tani. Vakabula tale tu yani vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena gauna vinaka qo. Ena vuku ni kena donumaki tale tu mai na noda porokaramu donumaki qo. Oya na vuku ni e dau mai rogo sere vou, se na porokaramu ni sere vou. Ena bogi vinaka nikua qo e dua na porokaramu ka dau voqa voutaki kina na veisere vovou era dau vakarautaka mai na noda veimatasere. Ena vuku ni italanoa kei na gagadre e tu vei keda na lewe ni vanua, era lai vakataucokotaka na gagadre oqo o ira na noda veimatasere, na kena lai biu vata na veiqaqa ni sere, na kena biu vata na ivakatagi, me rawa ni veiganiti na kena ilagalaga kei na kena irogorogo tale ga vei keda, me rawa ni taleitaki kina na sere oqo, ka rawa ni eso ena okata me nodra, eso ena kauta lesu kina nodra vakanananu, eso ena kauta vei ira na marau, ena vakaseyavutaka tale tu ga na vuku ni rarawa, vaka kina na veidredre eso e lako curumi tu ena gauna oqo. E dau vuqa vei keda na lewe ni vanua na dau taleitaka vakalevu na kena dau, na dau varogo sere. Eda qai dabe ga ena loma ni basi, e sa da vinakata sara ga meda varogo sere. Ia, qo e dua na kena gauna dau mai voqa voutaki kina se mai launch kina na veisere vovou ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Qo e voqa voutaki kina na sere qo, e dua na sere qo. Sere qo qai biu tu ga mai na yakavi nikua, mai vei noqu yaca ga qo, rau Marika Nakete. Yaca, vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Vaka kina ki na loma ni vuvale tale ga ka ratou, ka vagolei tiko vei iratou na sere qo ena yakavi edaidai. Na noda sere vou ena yakavi nikua, qo na sere vou qo, ena yaca ni sere vou qo, Na Yaloqu e Vakataroga Voli. Da rogoca ga na yaca ni sere qo, eda sa taura rawa na ibalebale kei na vanua e vakanamata kina na sere qo. Na italanoa ga ni sere qo ni Na Yaloqu e Vakataroga Voli, vola ka vakaqanataka ka biuta vata na kena ivakatagi o Marika Nakete. Qo na kedrau sere ga na veiwatini o Samuel Uleakarawa Pepena, turaga ni Paranama, i na baravi totoka o Aroma mai Papua New Guinea. Watina o Vilimaina Pepena, marama ni Vatoa, ena tikina o Ono-i-Lau. Noqu marama tikina. 23 na yabaki ni nodrau vakamau, lima na isolisoli ena nodrau loma ni vuvale. Ia, mai leqa vakasauri o turaga o Samuel, mai yacova na gauna me sa tekivu mosi kina na yalona na marama ni Vatoa qo o Vilimaina, ka mani volai kina na sere qo Na Yaloqu e Vakataroga Voli. Qo me baleta tu ga ni bulabula vinaka sara tu ga na turaga qo Samuel. Qai lai cakacaka, bose, sega ni qai lesu mai vale ni sa mai kacivi na nona bula. Ia volai na sere me ivakananumi ni nona bula yaga. Vakilai sara ga na mai Vatoa, nona koro ni dodomo, vakatale kina mai nona koro mai Paranama, mai Papua New Guinea, na vuku ni leqa, se sa na mai talanoataki tiko vei keda ena vuku ni sere qo ena bogi vinaka nikua. Ia sa da vakavinavinaka tale tiko ga kina kabani qo na Tribe, Tribe, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na tokoni ira tiko na veimatasere ni noda vanua ena kena mai voqa voutaki tu ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena program qo, qo na nomuni program. Vinaka vakalevu na vuku ni veitokoni vinaka dou vakayacori tu mai vei ira na cauravou, ena vaka kina vei ira na goneyalewa, lewe ni noda matasere, dou mai voqa voutaki tiko i ke na nodra sere. Ia sa da na rogoca mada na noda sere ena bogi vinaka nikua. Marika Nakete, Na Yaloqu e Vakataroga Voli. Sa nanumi tiko yani kina qori vei Vilimaina Pepena. Kena qo me nomuni. Se cava vu ni nomu mai iVolatabu e wasea, na mate ko cei me taroga? Sa yaco na lewa mai lagi ni mai kacivi. A watiqu lomani. Au mai tagi lagalaga voli ena levu ni noqu rarawa. E mosi dina sara na utoqu, se ko cei meu na karona? Nomu gole au mai kavoro, sa iko duadua na vu ni utoqu mai loma. Ni sa sobo na watiqu, au radini ni utomu talei. Ko dau cibitaki au ena veiveigauna. Sobo na watiqu duavau sa lala, nodaru lomani vale. Na yacamu meu tukuna mada, Semuelu Lekarawa Pepena. Nomu koro ko Paramana, ena baravi ko Aroma, dodomo sara ki Vatoa Ciriawa, qai tinia ga na mate, nodaru vosa ni yalayala. Malo vakalevu, isa noqu daulomani. Tanikiu kamukamu qarawaku, keku raramani. Dai au ni utomu na loloma, sa na mai noqu isalusalu voli ena veigauna. Keitou nanumi iko tu na nomu veitinani. Ko biuta tu mai na ivakavuvuli dina, sa na dau kemu idivi, moce mada na tamai keitou lomani. Bigan ai waratai mitinimi. Olgeta samting yusa okim lomi. Lewa blomi. Lewa blomi. Lewa blomi. Na sere vou, with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Io, ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, eda vakavinavinaka tale tiko ga kina ki vei Marika Nakete, yaca vinaka vakalevu na sere totoka sa da mai rogoca tiko ena bogi vinaka nikua, na vuku ni italanoa totoka me baleta na vuvale dina ni mai kacivi na bula nei Samuel. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani tikina ena bogi nikua, ena vuku ni nona italanoa ni sere ya, totoka sara na kena, na voqa ni sere ya ena bogi vinaka nikua. Na Yaloqu e Vakataroga Voli. E vakabauta ni dua na gauna lekaleka tale mai qo sa na tiko tale ga ena YouTube page nei Marika Nakete na nona sere vou e ya. Ia. Veinanumi tiko ga yani qori vakabibi ki vei rau na matatimi e rua. Rau, vakabibi vei keda na dauniveitokoni ni matatimi ni Lelean kei na matatimi ni Suva Grammar. ni sema tale tiko ga mai ena bogi vinaka nikua. Vakabibi ga na veinanumi ki vei Meli Seru Kalou, Kurusasa. Kena qo me nomuni. Sa loloma bibi tu yani ki vei iratou na cauravou ena nodratou na matataki keda tiko yani ni mataka ena rara na HFC Bank Stadium. Vei kemudou na boys, kena qo me nomuni, e? Au a dabe toka ni sa lai yakavi, ni wavi au tu na cagi ni yavi. Au vakila na oca e tarai au, niu biliraki tani mai vei noqu vakamau. Maumau na noqu dina kei na yaloqu vinaka au solia tu. Ko sega ni nanuma se ko bau wilika. Okati ko tu mo sa mai watiqu dina. Maumau na noqu loloma. Bula ni veilomani ko sa mai voroka. Au sa vosota na mosi qo kau ciqoma. Ena sega ni yali na noqu loloma. Totoka dina tu na draki e vale. Mai yavalati ni sa tiko na gagadre. Kovunia lo voli e loma ni vale. Na wekaqu dina ko mai lasoma tale. Maumau na noqu dina kei na yaloqu vinaka au solia tu. Ko sega ni nanuma se ko bau wilika. Okati ko tu mo sa mai watiqu dina. Maumau na noqu loloma. Bula ni veilomani ko sa mai voroka. Au sa vosota na mosi qo kau ciqoma. Ena sega ni yali na noqu loloma. Away. Isa. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, Manasa Dibeci. Vinaka vakalevu na sema tiko mai turaga mataqali, sema tiko mai qori mai Christchurch mai New Zealand ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda iyau oqo ni Rogo Serevou. Sire Roko Tui Toga, ni bula vinaka. Vakakina vei Meli Serukalou Kurusasa. Vinaka vakalevu sir. Qai loloma yani e dua na iregu vei matou ena bogi vinaka nikua. Juda Racolo, bula vinaka mataqali. Mai Sakoca, e sa qai dua na nomu tani kina vei iratou na gone mai Sote, eratou vakaicili toka ga qori mai Sakoca ena bogi vinaka nikua. Adi Toga, ni bula vinaka. Nanumi tale toka yani kina vei Vara Sonu Tukai Navua. Isa, dou bula vinaka, e. Kalolaini Uheina Lasike. Kalolaini Uheina Lasike. Bula vinaka, bula vinaka. Pala, pala. Kila ko iko ma, Adi Kalo. Me nanumi tale yani kina qori, vata ga vei rau na gone. Vei ira na gone ni Adi Maopa Secondary School mai Vanuabalavu. Sa loloma vakabibi sara tu yani vei ira ena bogi vinaka qo, e. Vinaka vakalevu, qai vakaraitaka tiko ga yani vei ira na noqu iloloma. Kakua ni ko baci gasataka tu a iloloma, soli wale lako tu yani qo ena bogi vinaka nikua, Kalolaini. Vaka kina, vei nanumi tale toka yani qori ki vei Sensi Toroca, cola vina, cola vina naita. Vinaka vakalevu na sema tiko mai tinai Agu, bula vinaka, cola vina. Mai Maqania, mai Nadi, ena bogi vinaka nikua. Disau, ni bula vinaka mataqali. Me nanumi tiko yani kina qori, Leni Kore Mataucaucau, vakabibi isa. So, kemuni dou veivakabatabatataki o kemuni mataqali. Ei, Solomon ni Delai, bula vinaka, bula vinaka. Loloma tale toka yani. AR Tiritirikula. Isa, cavunu, ke rawa ga ni dua na sere, qai nanumi yani kina vei iratou na under 19 ni Navatu. Vakabibi ga vei naba 13 i Soa, eratou nanumi tale ga kina vuvale e Tirikula. Kei ratou na matavuvale na Rabuli Kovu. Na veitokoni vinaka kina matatimi ni Navatu, veinanumi tiko ga yani qori mai Oxford, mai Peritania na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, AR Tiritirikula. Vakabauta ni ra sa na rogoca na bogi, raica toka ni oso drigi tiko na vanua ya. Tamai N Tinai Qili, ni bula vinaka mai Namosikoro. Vinaka vakalevu mataqali. Mita Siga, bula vinaka, bula vinaka tau. Mitex, Nareba, ni bula vinaka. Vaka kina vakabula tale tu ga yani qori ki vei, Eta Joela, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Jenny and Eroni Qalulu, ni bula vinaka mai Vunivau mai Labasa. Bula raraba tiko ga yani Kalara Tecivosa, Ara na yadra mataqali. Aku Sintana, malo bula. Isa, mai na tiko ra vakayakavi. Ju, Iroi, Inise, o Magi kei Ana, dou sa nanumi tiko yani. Vasimaca Bole, bula vinaka tau, nanumi tiko yani vei kemudou na seko na tiko ga qori mai Mokoi. Kalokalo Place. Tuvi Lawale, Tabalo, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale toka yani ena bogi nikua, Delai Matawalubuna. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina vuvale na Delai. Sa sereki mai o Eroni Delai. F7 na Kauvadra Secondary School, Form 7 tiko mai na Kauvadra. Na qai gole mai, na Moniti. Vata tale tiko ga na sere vua na timi ni Suva Grammar School. Veinanumi tiko ga yani o tina Eroni, qo ga ena Viti Levu District School Compound. Ena bogi vinaka nikua. Samuela Ratumaiyale, cola vinaka na itami, qai nanumi yani kina qori. Raraba kina Yatu, Yasawa, Balabalavu. Vakabibi ga na noqu vakaturaga i Waya. Na koro ko Yalobi, vinaka Duriki, kalougata veiqaravi, kamica qai kaci, isa vinaka vakalevu. Mas Tautau, bula vinaka, vakarorogo toka yani qori mai, Airbnb, Sigatoka. Mili na wari kei Mas Tautau, gade tiko ga mai na Vosa House, Brisbane. Ena bogi vinaka nikua. Vei Isimeli, 4:11 PM, qo e Moli Perth. Oi, isa vinaka vakalevu. Penisa Tuvuki, ni bula vinaka, bula vinaka tau, mai Roko Salase, Sereima, qo ga i Roko Solase, Sereima Micheli, veinanumi tiko yani qo nomu mai tau, Ratu Penisa Tuvuki. Bula vinaka mai tau. Sobo. Vili Bonakosi, cola vina, cola vina mataqali. Wapu Samu mai na Pepena, malo, e? Malo a vakadrakai, e? Vakabula tale toka yani qori ki vei Maca Lelevu, ei, Maca Tavalequ, bula vinaka, e. Na vakalevu na sema tiko mai, mai na Kodu Koro. Nanumi tiko yani na bogi vinaka nikua, sema tiko ga mai ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Sere na bogi nikua sa koya ga ya. Caca lidilidi tu ga yani me yacova ni yavi tale noda ba ena bogi nidai, e. Ei, Mere, ko mai Savai, ni bula vinaka mai na Sekula mai Labasa. Vace, oi, Vece na Yawa, Celestino, ara na yadra mataqali, vosoti au. Nanumi yani kina qori na rua koro na Lidi kei na Tuvatuva tu. Na Tuvatuvavatu. Wai ni Bukatailevu. Vakabibi ga nomu dela ni yavu mai na koro, na vei Sividra, Burewai Ra, kei Manaluke. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Mila Jona, Lesi Kila Keba, ni bula vinaka. Nanumi tiko yani kina qori vei kemudou na sega na toka qori mai Korovutu ena bogi vinaka nikua. Rupeni Tui Natewa. Cola vina, cola vina. Vakanuinui vinaka tale toka yani ena bogi nidai. Vaka kina na veinanumi tale toka, vagolei tale toka yani vei Pelsi Walker. Ei, bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu tau na sema tiko mai na bogi nikua, Karai Niumataiwalu. Saula Roko Votiva, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei Tamala, dou bula vinaka. E, Luvenia Tawest, ni bula vinaka. Lesu tiko ga yani mai Lautoka, mai cava tiko na qito, Nadi kei Tailevu. Kati. Dua leqa levu sa tiko na. Qai veinanumi tiko yani vei kemudou ena bogi nikua, Luveni Yata West. Rachel Tupou Apuka, vakanuinui vinaka tale toka yani na timi ni Suva Grammar. Qo ga mai Nadi, sema tiko mai kina ena bogi nikua. Tamai Joshua Valetini, dou bula vinaka. Drau bula vinaka. Me na kini ra dau ni veitokoni ena matatimi ni Suva Grammar. Vamibila vei Sevu. E va na ivau, e, dou bula vinaka, e. Peni Batiki, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina ratou na vuvale Tiliva na TV. Saivou Ra, vuvale nei Rosi Senibua. Dou bula vinaka. E, Timaima Philip, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani Kethi Bolobolo, ni bula vinaka. A sema tiko mai qori, nanumi yani kina qori. Kemudrau kei Ratu Ifereimi Delauca Baba. E, o, ni bula saka, ni bula saka. Ni bula saka. Sa vakanuinui vinaka tu yani mai Whangarei mai Niusiladi ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi mai sana qori. Na Qavuqavu le dua, drau bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Rusiate Sogotubu, ni bula vinaka, malo, e. Me qai nanumi yani kina vei kemudrau ga qori, yadra bogi tiko ga qori na William Cross Primary School o Rusi kei Jafiliti. Isa, drau sa nanumi tu yani ena bogi vinaka nikua. Sa loloma bibi tu yani vei Rusi, kaya ga vua me kakua ni baci kedru. Malo, e? Ei, Tito Toka Taveuni, dou bula vinaka, veinanumi tiko yani na timi ni Taveuni, na sota tiko kei Nadroga ni mataka, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na cauravou ena timi ni Taveuni, vakakina na timi tale ga ni Nadroga. Tai Api Turaga, ni bula vinaka, cola vinaka naita. Me nanumi tu yani kina qori vei kemudou ga gunu yaqona tiko ga qori mai Nawanawa. Sema tiko mai na bogi nikua, e. Ni sa Kethi Bolobolo, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa loloma tu yani qori vua na turaga levu qori. Ena bogi vinaka nikua, e. Sa na mai cava tale toka kina na noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou. Sema tiko ga mai ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua. Namaka tiko mai na noda aua ni Botiboti, rogo italanoa lasa ena bogi nikua ena 9. Sema tiko ga mai, ni da na vakanamata tiko yani na vuku ni sere ena vakatagiti keni. Me baleti ira sara ga na qito tiko ena siga ni mataka. Vakanamata mai. Cava tale toka kina na noda porokaramu qo. Vinaka vakalevu tribe.